them. Uyu munsi ndashaka gutwika abakapo nkabakura ku myotsi, bose nkabakura ku myotsi. Ndaje ndangurije byanjye kandi ndaje mvugane namwe bana bacu u Rwanda rwije mvuga ibisenya umubiri wanyu mumwigisha kuba umunyenga, ngaho urumogi amaswingi niko rubyitwa batera gutuma urongoga iby'imico myiza mukabihunga. Mwigize nyirandabizi ahari mwibagiwe ko Imana nyir'ubuzima ari ikibatisha ubuzima. Frank G, bad boy. Uyu munsi ndashaka gutwika abakapo nkabakura ku myotsi, bose nkabakura ku myotsi. Mwigize nyirandabizi, mwigize abanyamabara bo muhora mukora ibibara. Icyo nzi cy'ingomira za kubakura mu mabara, abadansi bahora bibaza ngo Frank G ni inzobe cyangwa ni igikara, ngo yateretse irende cyangwa ni igipara, ntugatume impumyi kuzimya amatara. Uyu munsi ndashaka gutwika abakapo nkabakura ku myotsi, bose nkabakura ku myotsi. Harya ngo nimukigirwa inama, ubagiriye inama mu mucishamo tatara, ukubya ngo byemere cyangwa uzisange wicaye mu mbuga mu gikari kwa Kabuga. Uyu munsi ndashaka gutwika abakapo nkabakura, uyu munsi ndashaka gutwika abakapo nkabakura ku myotsi, bose nkabakura ku myotsi. Uyu munsi ndashaka gutwika abakapo nkabakura ku myotsi, bose nkabakura ku myotsi. Harya ngo ni kuki mwemeye guhara amagara, iyi ngoma nyituye kuki zemeye gucuruza amagara. Abahuca imico bagakora ibihaha. Uyu munsi ndashaka gutwika bose nkabakura ku myotsi, bose nkabakura ku myotsi.